Hola chavales, estamos en un nuevo vídeo. Hoy es el tercer vídeo de la semana. Y adivinen de quién soy amigo. De Lucky Gamer 777. Si habrán visto los videos de él, aparezco yo y con mi triciclo. Eso fue un momento divertido. Yo tenía el culo roto. Bueno, no tenía el culo roto, sino el pantalón roto. Mi pobre pantalón. Espera. Está mejor, ¿no? Ahí me ven mejor, ¿no? Mis dibujitos. Me hicieron gran 6. Se los voy a mostrar de cerca. Van a ver que no es tan bueno como se lo ven. ¿Ves que no es tan bueno? Si lo ven de lejos, sí. Yo le pongo yo. Tienes que dejar el príncipe de mi cabecita. ¿No? Ahí me vea. ¿Veis? Yo también me veo piola desde lejos. ¿Entendéis? ¿No entendéis, verdad? No me quieren. Me voy, chau. Y bueno, este video es al azar. Por ejemplo, yo puedo hacer lo que yo quiera. Ustedes me pueden mandar comentarios de lo que quieren que haga. Y empieza ya. Un comentario me dice que baile Macarena. A ver si me lo acuerdo, chicos. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo te pide alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo te pide alegría, cosa buena. Me la acuerdo más o menos. Otro comentario dice... a ver si puedes lambiarte el codo. No llego. Otro que si se hace esto. 3, 2, 1. ¿Qué fue eso? Se los prometo, yo no sé qué fue. Ni yo no toqué nada. Mejor me alejo. No, en serio, os prometo que no hice nada. Nada de nada. Os prometo eso. No hice nada. No puse ningún juego. Os prometo. Sí, digan lo que quieran, pero yo sé que no hice nada. Voy a revisar. Bueno. Espero que les haya gustado el vídeo. Denle like, me gusta. Bueno, me gusta lo mismo que denle like. Comparten y suscríbanse. Chao.